Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 1, kaji 21 kaw na 28 hta na rai nga ai. Yesu gaw shi hpe daru ai hte, "Tsim nu, shi kaw na pru mat wa u," ngu ai. N san n seng ai nat gaw, dai masha hpe htan lashan shangun nna, nsen kaba hte jahtau let, shi kaw na pru mat wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Karai Kasang a nsen hpe na ai hte pyi, nat Satan gaw dik hkra hkrit kajawng hprawng mat ma ai. Madu Yesu moi shi sak hkrung hkawm sa ai ten ni hta, tara jawng ni hkan e nat kap ai ni, machyi masha ni hpe shi shamai shatsai ya lai wa sai. Dai zawn sha, anhte marai hkum shagu hpe mung, Karai Kasang gaw healing power ngu ai, shamai shatsai ya lu ai chyeju atsam yawng hpe jaw da ya ai re. Shing rai, ndai chyeju hpe anhte yawng hkan lang akyu jashawn lu na matu gaw, madu hkum nan sha madung rai nga ai. Dai Karai Kasang a chyeju kumhpa hpe tinang hkum nan a Karai Kasang kaw matut mahkai ai wenyi n-gun atsam hta madung re hpe mu chye hkap la lu ai. Ndai lam hte seng na, mahkrum majup law law nga na re. Shara mi hta nat shang na machyi taw ai hpe sara shaga nna, nat gawt kyu hpyi ya na matu, sara wa shang wa yang, dai nat kap machyi taw ai wa gaw, dai sara wa hpe mu jang, mani jahtau let nga ai rai ni hte hta kabai shachyut ai majaw, sara wa mung hprawng pru mat ai. Ndai zawn re ai mabyin ni gaw, anhte a makam masham wenyi n-gun hte mung seng nga ai. Dai majaw, ten shagu hta Karai Kasang hta manoi manat, kamhpa shingbyi ai lam hta shakut sa nga ga law.